Saat itu kamu mengambil buku catatan kamu, baik dengan tangan kanan maupun dengan tangan kiri kamu. Sufyan Ats-Tsauri mengatakan, siapa yang paling banyak mengingati kubur, dia akan mendapati kubur itu sebelah salah satu di antara taman pada taman-taman syurga. Ni Sufyan Ats-Tsauri sebut. Siapa-siapa yang dalam hidup dia sentiasa ingat tentang kubur, kubur itu akan jadikan taman pada taman-taman syurga padanya. Sebaliknya, barang siapa yang lupa mengingati suasana akan berlaku dalam kubur, dia akan mendapati kubur itu sebagai salah satu di antara lembah pada lembah-lembah neraka itu sendiri. Allahu Akbar. Jangan begitu perhatian sekalian hidup kita ni. Saya ulang banyak kali, fokus sikit. Perjalanan hidup kita ni biar nampak yang kita mesti dapat, yang disebut dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Biar masuk dalam kubur, kubur ni jadi lapang jadi kubur untuk diri kita. Yazid Al-Ruqashi sebagaimana diriwayatkan oleh Al-Khatib menceritakan, pernah sampai padaku berita bahawa jika seorang mayat telah diletakkan di dalam kuburnya, dia akan dikelilingi oleh amal perbuatannya. Siapa-siapa jenazah dia diturunkan dalam kubur, waktu mana tak dalam kubur, amalan ni akan iring tubuh badan dia, akan berada di sekitar pada tubuh badan dia. Kemudian amal-amal itu ditakdirkan dapat berbicara oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akan bercakap, amal-amal dia tu akan bercakap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu dia berkata, wahai hamba Allah yang sendirian dalam kuburnya, telah terputus darinya teman dekat dan keluarga, tidak ada yang lebih lemah lembut kepada kamu selain daripada kami. Lalu Yazid menangis seraya berucap, keberuntungan bagi orang yang temannya adalah orang yang saleh, dan kerugianlah bagi orang yang bertemankan adalah orang-orang yang jahat dan juga orang-orang yang melakukan maksiat ini semua. Atas dunia kita ni, jaga-jaga diri kita. Jangan berkawan dengan orang yang taleh, yang jahat, orang yang dalam keadaan kufur pada Allah. Berkawan dengan orang saleh dalam hidup kita. Kawan. Sementara itu dalam Syu'bul Iman, Imam Al-Baihaqi menuturkan hadis daripada Anas Ibn Malik. Dia mengatakan, mahukah kamu kalau aku memberitahu mengenai 2 hari 2 malam yang belum pernah didengari oleh makhluk sepertinya? Pertama, disebut hari datangnya pembawa berita, iaitu malaikat, hari saat kematian daripada Allah, baik yang memberitahu keredaan maupun kemurkaan Allah. Tu hari yang kira-kiranya hari 2 hari 2 malam yang belum pernah didengari oleh makhluk ini. Cerita apa dia? 2 hari ni, hari pertama hari kematian, hari kedua hari yang di dalamnya kamu diri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Hari kedua hari yang kamu diri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Saat itu kamu mengambil buku catatan kamu, baik dengan tangan kanan maupun dengan tangan kiri kamu. Malam yang pertama adalah malam yang menginapnya seorang mayat dalam kuburnya. Ini cerita mengenai malam pertama di dalam kubur, seorang berada dalam kubur. Malam kedua adalah malam yang pagi harinya adalah hari kiamat, yang tidak ada malam setelahnya. Malam kedua, malam yang bangun-bangun, esok berlaku kiamat. Malam terakhirlah yang disebut dengan malam hari Khamis, malam Jumaat. Itu malam terakhir dalam hidup. Dua hari yang tak pernah didengari oleh manusia, 2 malam yang tak pernah didengari oleh manusia. Hari yang pertama, hari yang disebut dalam kitabnya ialah hari yang datangnya malaikat mula berdiri untuk cabut nyawa kamu. Hari yang kedua, hari yang kamu berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla. Malam pertama, malam yang menginapnya seorang mayat dalam kuburnya. Cerita bagaimana malam pertama di barzah. Kemudian malam kedua adalah malam yang pagi harinya adalah hari kiamat. Malam kedua, malam terakhir di atas dunia. Pagi esok berlakunya kiamat yang tidak ada malam setelahnya yang akan berlaku pada setiap di kalangan kita. InsyaAllah kita akan mulakan cerita malam-malam di barzah. InsyaAllah cerita-cerita tentang mengenai fitnah kubur yang akan dilalui dan pertanyaan malaikat-malaikat di dalam kubur di saat mana kita masuk di dalam kubur ini sendiri.